Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Hamden yuafi ni'amehu ve yukafi'ul mezid. Ve salatu ve selamu ala Resulina ve Nebina Muhammedin ve alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecma'ine ila yevmiddin. Demek ki dayet-i Kur'an-ı Kerime'de desame îro tefsira Keşşaf, Sure-i El-Kalem, Valla ayet ez nizanim çende dorta ayetê de ne. Em lekum eymanun aleyna baligatun ila yevmil qiyameti inne lekum lemma tehkumune selhum eyyuhum bidalike ze'im. Merhaba ye. Belê. Sedem kuştina ayeta me 39 ji xwendiye em ê ji ava çilî dixwînin ha. Em lekum eymanun yanî hinkî soz û ehd û peyman li ser me hene, me wan soza tehemil kiriye, ewan soza jî pir îhtîbarlî û encelî ne. Hetanî roja qiyametê ku ji we re çi heye, înne lekum lemma tehkumûne, tiştê ku hûn hukum bikin ew ya ji we re heye. Îca ku dibê îla yewmil qiyametî, feîn qulte bîme yetealleqû îla yewmil qiyamet. Îla yewmil qiyametî miteelliqê bi çi va ye? Em lekum eymanun aleyna balîgatun îla yewmil qiyametî. Ayet e. Qultu ev îla yewmil qiyametî dibêjim kî miteelliqê bîl muqedderî fî zerfî. Bi muqedderê di zerfê de yanî ku di ayetê kerîme de Tiştê ku mezkûr e miteelliqê pê ve nîne, miteelliqê wî zerfê xas e, zerfê am e, miteelliqî ji ef'alê ame ye miqedder. Mana wî, Qultu bil-miqedderî fî zerfî musteqer, zerfê musteqer e ê ku di zerfê de mana zerfê di xwe de, zerfê mana wî di xwe de girtiye, a miqedder e mana fi'lê zerfê de, a wê fi'la miqedder e. Ya ew çi ye ew jî sabîte tune. Ey hîye evan eyman û uhûd û soza sabîtetun lekum aleyna sabite ji we ra li ser me de sabite jî îla yewmil qiyametî heta roja qiyametê ev sabite la texrucu an uhdetîna ji ehda me Ji guwenca me dernakeve îlla yewmeîdîn, îlla roja qiyametê. Ew jî îda hekemnakum, wexta ku me tikine hakim, we e'teynakum, em bidine we ma tehkumûne, ew tiştê ku hûn ji xwe re hukim bikin bixwazin, li gorî dilê xwe kêfa we bixwaze, heta wê gavê jî Soz û ehdê me heye ku em ê tiştê ku hûn ê bixwazin hukum pê bikin dilê we bixwaze ku ji we re tiştekî ye wa heye, ev ya li kê derê ji we re wa heye? Tiştê we pir re. Ey hiye sabîtetun lekum aleyna île yewmil qiyameti la texrucu an uhdetiha. An uhdetina a. La texrucu an uhdetiha a belê. Hiye sabîtetun lekum aleyna îla yewmil qiyameti la texrucu dernakevin ewan ewanê hanêka la texrucu an uhdetiha ji ehda xwe dernakevin ew ê di ciyê xwe de bin îla yewmeyîdîn îla wê roja qiyametê ew ê hê derkevin meydan. Ew jî îza hekemnakum wexta ku em we têkin hakim we ateynakum ma tehkumûne û tiştên ku hûn hukum bikin pê bixwazin Me da we şûnda ew hê derkevin. Ev ya mana kî? Ve yecûzû en yeteelleqe bi balîxetun. Dibe kî ku ev îla yewmil qiyametî miteelliqê bi balîxetun be. Em lekum eymanun aleyna balîxetun de balîxe ne jî îla yewmil qiyamet. Ala enna Evan eymana tebluğu zalikumul yewme tebluğu digihîje evan eymana zalikumul yewme ew roja qiyametê we tentehî îleyhî sonî nîhayet dibe bi bal wê rojê roja qiyametê. Seyda Seyda ev zalikum çima cem'ekirî gotiye? Gota zalikel yewme nedibixey. Na Seyda. Çimkî çimkî muxatabê wan pir in Seyda. Yani Xweda dibê ez wera dibêjim ê ku win xitab bi wera ye bi wera dibêje yani ev erd bi wera ye ez wera dibêjim hûn pir in. Müşawireyî wî ye. Müşawireyî wî cem'a qeybela wî ye. Tentehi ileyhi wafireten sabiteten kamileten lem tabtul minha yeminun ji wan eymana yemînekî betal nabe ila en yehsulel meqsemu aleyhî heta ew tiştê û qesem li hatiye li serê kirinê heta ew hasil bibe ew meqsemu aleyhî jî ku çi ye mîne tehkîmî ku em ê we têgine hakim û çi ji xwe re bixwazin û ji xwe re hukm bikin. وقرأ الحسن. سيدا أو مقسمو تدخويني أو مقسمو يا مقسمو. المقسم. بفتحة ميمية. المقسم المقسم. والله حتى أنا بالمقسم. لم تبطل منا يمين إلا أن يحصل المقسم يقسم عليه يقسم في. تمام. أو جي من التحكيم وما يتقنا حاكم وتشكل حكم بكن. وقرأ الحسن بالغة أي بالغة غنجي أم لكم أيمان علينا بالغة يبي النصري على الحال من الضمير في ظرفه حتى بحال سبيش ضميرة إلى يوم القيامة داية. أم لكم أيمان علينا إلى يوم القيامة إجا أوجي حتى رجع قيامة أيمان ثابتة إلى يوم القيامة وحال كنوان أيمان أجيك بالغة أو احتمال لبن جوان لبن حتاني ويرج بيجيش نويرج بل بيجيش نويرج أو يواقن ديجا وشيكو إن لكم لما تحكمون. أديا جواب القسم. جواب القسم أم لكم علينا بالغ أيمان أم لكم أيمان علينا بالغة أو أيمان شنو أوان يميناجي إن لكم لما تحكمون. محقق كي جوارا أو تشتك ونج خرا حكم بكن دلي وجورا بخوذة أو سونك أو هاي كو سر ما هي كو أويا تشتك جوارا بخوذة ذي سوندا ما هي مها جوارا بجيبين أتشكي هي. سيدا أو ضميرك كد أو ضميرك كد إن لكم لما تحكمون دايا. يعني أبا الضميرة مخاطبة يا جمعية نفسها. ها؟ يعني دبح حال من؟ سيدا جمعة مخاطبة. ها؟ خطابة أو جاء جمعية. يعني شو دبح حال بيشوان با؟ إن لكم لما تحكمون حال كوني بالغة. حال كونكم بالغة. إن لكم أو مش سيدا إن لكم علينا إن لكم أم لكم على أم لكم علينا. نعم سيدا إن لكم لما تحكمون أيمان علينا إلى يوم القيامة بالغة. إيه يعني بالنصبة يعني شو بالغة؟ شو بالغة؟ جاء أو ثابتة أو أيمان ثابتة حال كنيوان أيمانك ثابتة جين حال كنيوان بالغة يعني بالغ قيامتنا حتى قيامتي دوام. وقتك بحال شبيش ضميرة ظرفية وقتك ذاتي متعلقي بأو كيف بابا إلى يوم القيامة متعلقي بالغة يعني شو أوان إيمانا بالغ إلى يوم القيامة. تمام. بلى. إجابة إن لكم لما تحكمون جواب القسم لأن معنى أم لكم علينا أيمان علينا معنى في يمينا والسرمية يعني براق يمينك والسرمية جلك صندي والسرمية هنا يعني معنى الشيء أم أخفنا لكم مجورة قي قسم كريه يعني كو ما قسم كريه كو أوي صندا والسرمية هي كو تشتيك ون جخرا حكم بكن ون بخازن برا جوارا بك وي جوارا بك تصندكي. We li ser me wa heye. Ewa bû kete çi? Bû kete hukmê sondê, ev yanî ka cewaba wî bû çi? Bû îne lekum lemma tehkumûne. Xelqê alemê dibî kî selim eyyuhum bîzalike zeîm em lem şurekâ'u felye'tu bişurekâihim în kânû sadiqîn. Xelqê alemê ji Pêxember aleyhîsselatu wesselam re dibêje kî selû ya Muhammed aleyhîsselatu wesselam ji wan sual bike eyyuhum kîja ji wan eyyuhum. Seydayê Mala Muhammed mikrofona xwe bigire. Niye bunun sesi yoktur? Seyda. Seydayê Mala Dedim Muhammed. bunun sesi yoktur. Seyda. Dengê min tune. Selim xelqê alemê ji Hezretî Pêxember aleyhîsselatu wesselam re dibê ji wan sual bike. Eyyuhum kîja ji wan ji wan muşrikan bîzalike zeîmin zeîmin bîzalike ku kefîlê bi vî hukmê anêka ye ku sonda wan ser me heye tiştê ku ew pê hukum bikin ew tişt ji wan re heye ji wan bipirse kî kefîlê vî awa ye. Yanî zeîmê wî ye zolam yanî vî tiştî bi wî li piya ye. Evî tiştî mezinê vî îşî ew e. Zeîm bi mana wî ye. Kefîla ku ew ê xwe tala vî awayî bike bi we re, kefîlê vî ya kî ye ka ji wan bipirse kî dibe kefîlê vî ya. Yanî garantiya kê heye ku vana çima van vir re dikin bi mana wî ev ye. Em lehum şurekâ'u yaxud de ya ji wan re hinkî şerîk hene. Hevalê wan hene di vê gotina anêka ku dibê îne lekum lema tehkumûne şerîkê wan hene felye'tû bişurekâî bira herin şerîkê xwe jî bînin în kânû sadiqîn eke ku rast bûne bira herin şerîkê xwe jî bînin ka bînin ku li kê derê me sond kiriye ku tiştê ku hûn ji xwe re bixwazin ji we re heye kî we heye kefîlê we kî ye kî hevalê we heye herin bînin. Yanî ku çi hûn bi rast dikin dera we dikin tiştî wisa tune. Îca di eyyuhum bîzalîkel hukmî bi vî hukmê anî ka ev hukmê ku înne lekum lemma texeyyerûne lemma tehkumûne lemma înne lekum lemma tehkumûne ji we re tiştê ku hûn pê hukum bikin û hûn ji xwe re bixwazin ev ya ji we re heye ka ji wan bipirse ê ku kefîlê bi viyaye we ya xwe de hevalê wan ortaxê wan ê di vî îşî de hene ji wan jî pirse ka ne ew kî ne bira ew ji wan jî bînin ka kî ne. Mana zeîm in çi ye yanî qaîm bî we bîl îhtîcacî lî sihetî qaîmê bîye yanî ku êdî bi viya kefîl e bi viya ew ê bi cî bîne we bîl îhtîcacî lî sihetî û delîla ku ev ya sehîh e rast e tiştê ku win pê hukum bikin ji we re ye. Kema yequmu zeîmul mutekellimu anil qewmi el mutekellîfu bi umûrihim Çawa ku qaîm dibe ew zeîmê ku mutekellimê ji ber qewmê ve yê ku ji ber yekî ve xeber de wekîlê wan e ya ji ber wan ve xeber de û mukeffilê bi emrê wan e çawa ew qaîm dibe ê ku bi vana jî kefîlê wan e qaîmê bi emrê wan e bi ser zimanê wan û devê wan xeber dide jê bipirse kî ye kefîl bila derkeve meydan. Kî viya li xwe digire? Kî ye ku dibêje ez vî tiştî dibêjim? E. Delîla li ser Yanî ev rastiyê tiştê ku em bixwazin ji me re heye. Mene. Em lehum şurekaun ey nasun hinkî însan ji we re hene yuşarîkûnehum ortaxiya wan dikin fî hadel qewlî di vê gotina ku îne lekum lemma tehkumûne we yuwafîqûnehum muwafeqetê bi wan re dikin eleyhî li ser vê gotina înne lekum lemma tehkumûne we yezhebûne mezhebehum û diherin di riya wan de bi mezhebê wan ê fîhî di vê mesela ku di tiştê ku ew ê bixwazin dilê wan bixwaze ji xwe re hukum bikin ew ya ji wan re heye a îca hinkî ku wisa jî hebin şirîkê wan û ortaxê wan bin gazî wan ke bira ew şi. Felye'tû bihim, bira û herin wan şirîkê xwe jî bînin, ortaxê xwe jî bînin. În kânû sadiqîne fî da'wahum, eger di dawa xwe yê ku. Tiştê ku ew ê hukm pê bikin dilê wan bixwaze ji wan re heye, eger di vê dawa xwe de rast in ku ortaxê wan heye, herin bira ortaxê xwe jî. Yanî enne eheden la yusellimu lehum hâzâ keskî ji wan keskî ji wan re ev îştê ku inne lekum lemma tehkumûne keskî ji wan re viya qebûl nake wela yusaiduhum aleyhî û misada wan hevaltiya wan di ser viya we jî nake. Kema ennehu la kitabe lehum çawa ku ennehu şen hal ev e ku la kitabe lehum yentiqu bî kitabekî wan ê ku bi vî awayî ku lekum lemma tehkumûne pê xeber de kitabekî wan ê wisa tune wela uhdete lehum bî îndallah wela ehde lehum bî îndallah û ehdekî wan sozekî wan jî bi vê hukmî li cem Xweda tune ye wela zeîme lehum yeqûmu bî û kefîlkî wan ê ku vî îşî bi cî bîne jî tune ye. Yanî tamamîlen ji xwe re ûdirme dikin li gorî qafê xwe, tamamîlen derew e û îftîra ye û tiştê we tune. Xelqê alemê ya Rabbî tu me bigerîn ji ehlê selahê ji ehlê limêjê mislimanan me teva ehlê me jî ya Rabbî. Dibê ki yewme yukşefu an saqî di wê roja ku bê keşifkirinê ji çîma yanî çîm çawa bibin keşif bibin yanî ku emir zor bibe. Meriv kîngê çîpê xwe hil dide çîpê xwe derdixe derva wexta ku meriv xwe li avê dixe weya xwe meriv ji ber direve ji bo ku meriv xelas bibe weya xwe dide îşkî pir tiştekî zor tê serê meriv ji ber wê zoriyê re divê yewme yukşefu an saqîn cora ku tê keşifkirinê ji çîpê çîp tê derkestinê derve. Ez olam seyda te dibê el etek dibê el û etek sivadê yanî mesela ew destê xwe û milê xwe û etekê xwe hil da nava pêşa xwe li nava xwe bada ji bûna vî îşî. Aya demek îşkî giran e ku meriv radibe xwe jê re wisa hazir dike. Berê tedî kitaba helê digot kî me hûçkê xwe li milê xwe girê da û me xwe şidand û filan kir. Îca ev ya ê milan nîne ev ya ê linga ye daha zor e. Belê belê. Ev ya ê revê ye yanî ê xelasiyê ye ev ya daha zor e. Belê. Ve yud'aune ile sucud gazî wan bê kirinê bi bal secdê ve bin ji Xweda re secde bikin. Xelqê alemê emrê ve kir dunya re bi secdê ve secde nebe were îro li vira nêka secde bikin. Fela yestati'une el-iyazu billah ya Rab star navê. Ew ê gavê quweta ku ji Xweda re secde bibin ew quwet wan da namîne çimkî pişta wan tev dibe yek parçe. Xaşi'eten ebsaruhum, çavê wan ditirse. Terhaquhum zîll, zelîliyê wan qaplamiş kiriye. Ve qed kânû yud'ûne île sucûd, û ew bûn ewanê ku em îro gazî wan dikin em bê secde bin nikarin secde bibin, ewana bûbûn di dinyayê de yud'ûne île sucûd, dihatin gazîkirinê ji terefê Xaliq de, ji terefê Allahu Teala de, Gazî wan dihate kirinê digo werin ji xwe li nimêj bikin secde bibin û halê ku hem salîm bûn tu qusûr û tu arîzeyên wan tune bûn a secde nedibirin a îro ew ê gazî wan û secdê bê kirin ya me nikarin îca secde bikin. Eleyazû bîllah ev ya pir pir qorxunc e ji nelimêja re ne yazixkî rojkî îmamekî ku vê ayetê tehlîla wê gorî hedîsa û filana kiribe Bi dûrim kî ewa qardeşim ê bêlmêj e bine roja qiyametê ewa li serê merve ye hay ve cû hebe xwe û zarokê xwe bêlmêj neynin keç ki min re gotibe. Belê. Îca Apo Keşa tefsîra çi dike? Tefsîra vê ayetê dike. Îca ku dibê yewme yukşefu an saqîn ne ku keşfa saqê tê kirin yanî çîma xwe li dide mana hîn e. El-keşfu anî saqî wel-îbda'u anîl xîdamî. Îbda ji zînetê pîrekê re. Yanî ku pîrek bireve zînetê xwe wê derkevin derva ji ber revê şeqe şeqa zînetê wê be evana Seyda, mesel fî ez olam. Efendim. Efwen, xîdam bi mana xilxal in, xilxal. Ê zînet me got çi, xilxal çi ne, zînet çi ne? Zînet dibe ew kê stiyê wê de bin jî. Ama wextê ku pêşa xwe yanî wekî wextê ku taşkê xwe hildin tediyê xilxalê wan dertên. Ew xîtan bi mana xilxal e. Xilxal ev ê ku dikevin piyê meriv, ne dikevin stiyê meriv û destê meriv a. Zînet ez texmîna zînet dikim zînet tê wê nebû. He? Zînet in zînet. Yani tiştek sûsê wê ku li xwe dike ha. Wala wisa min ew kiriye. Çunkî wextê ku taşkê meriv were hildanê, wextê taşkê meriv were hildanê xîdam wisa min ew kiriye. ويشخط لشيرة الخضام جمع خدمة وهي الخلخال. A el xelxalu ê. Xelxal تذهل وتشغل. Ha. Yani gava ku cil serê Bazinê ling. Bazinê ling bazin ê milin bi kurmancî navê wî xilxal e hînî kurmancî vezolamû. Ez kurmancî birêm ez kurmancî. Wala ku tu kurmanc bî binê bazinê bazinê piya tu vê xelte bikena. Bazin evê milan e xilxal evê piyan e. Şu muwafeqeta el keşfu anî saqî muwafeqeta wî ji xwe tê zanîn ku ew ji ê nigan e ha ji xwe. Erê yani ez yad bêjim. Me xwe jê zînet navê wan çi ne? Kurmancî navê ê ku dikin lingê wan çi ne? Navê linga. Ez ona Xilxal xilxal sey Lêla xilxal erebî ye. Xilxal. Erebî ye. He? Ne diye kesê ji wê ku dikin Na na xilxal kurmancî ne xilxalê xilxal kurmancî xilxal. Em jê divên xilxal ez ona. Ez kelîme dipirsim kê ji we diye? Subhanallah. Min ne diye. Ya tamam endî tu çi lê xîlê xwe. Kerem ke tamam. Bêje ve su'ubetil xatbi. Yani emir, şen, hal pir zor. Xatib Seyda Ve aslu efendim. Xatib bi mana dûrim e yani dûrim. Evet, xatba wî şenî û halê wî dûrim ew pir zor e. Hal zor e, şen zor e bi mana. Bele. Ve aslu aslê kesb û ansaqî çi ye? Tê bîra te Qur'anê de Seyda dibê fema xatbukum eyyuhel murselûn. Ne wisa? Şenê we çi ye, halê we çi ye? Bele. Ve aslu fi rew'î di tirsê de, wel hezîmetî di revê de û ve teşmîrîl muxedderatî û şidandina muxedderata awanê ku di pişt perda de ne, teşmîra wan an sûqîhinne ji tîpê xwe ku bijînî fîl herebî di revê de ve îbdaî xîdamîhinne xilxalê wan bê açıkkirinê înde zalîk. Efwan, Seyda teşmîr ne mana şidandin e, mana hildan e ha. Teş ku hil didin dijdînin Seyda nika berjê de neyê xwarê ha. Wala mana mana şidandin e. Te divê we şemere we şemere we şemere an saideyhi yani çi? Yani milê xwe hilda. Milê xwe hilda ji vî îşî Milê xwe hilda hildam tenê nîne bi gere bijdîne ji bo ku neyê xwarê jî. Binê tu tişkî bivêy min got tu bivî nevê gere tu vî loyê maneyê qirasekî walla ez wisa xwe ji te re teslîm dibim lê belê tu zor teslîm dibî ez wala we şemere en bise bise we şemere en binê we divê we şemere el muxeddirat û en sûqîhine en sûqîhine fil erebî ha binê en yanî ji ji wisa ji taşkê xwe ji taşkê xwe muxedderat jî evê ku daye di bin pişt perdê dane ha di wextê ku birevin wisa hil didin û direvin ha ne ku tişt dînin ha dikar yani ez şemere ana ji talê bilêne bi mana hildan ha belê zoran. Bilind ew dikin berjor didin û dijdînin û direvin. Dibê xwe li herbê Seyda efwen ez zoran şemere Seyda şemere kolunu paçasını sıvamak. Seyda Tirkî xeber nede ew erebî ye erebî der. Walla tu jî cara rê divê rê nekirin. Tamam. Exul herbi in addet bihil herbu addaha ve in şemmeret an saqihal herbu şemmer. Exul herbi divê birayê herbê. Halbuki biratiya herbê ye yanî hinkî ku di herbê de ye di herbê de hat û bûye hevalê herbê bûye birê herbê. Exul herbi in addet yanî ku addet gezke bîhî bi in addetil herbu eger herb gezke bîhî birayê xwe addaha gezkirina xwe. Yanî ku mana. Geşkirina herbê çi ye? Yanî ku herb bibe zor. Ê ku hînê herbê biye û daîma di herbê de ye. Seyda. Ew ya bi herbê dahî. Efwen ez olam. Bibe mibtela herb wî geş dike. Ez olam. Bi mana gezkirina va ez olamê te me. Di vir de însan kî behsa xwe dike. Deqekî. Însan kî behsa xwe dike. Dibê yanî ene exul herbî. Ez însan kî birayê herbê me. În eddet bîl herbu eger herb bisekine pê. Eddaha ew jî dise. Sa ê sebir bike ez xulamê te binê gezkirin nabe li vir de ez ê ana dewama jî bînim ku çê nebû û tu bêje. Eger yanî herb bise herb bisekine ew jî disekine. We în şemere yanî îja eger herb taşkê xwe hilde û hazir be ensaqiya li herbû ew jî şemeret ew jî ba milê xwe hilde û qizişmîş dibe û odkeve nava herbê ya. Yanî eger herb sar bibe bisekine ew jî disekine. Edda dise. We în şemeret en saqiya we în şemeret el herbu en saqiya we în şemeret en saqiya el herbu şemera ew jî xwe de yanî ez yekî wisa nima pesnê xwe da. Belê zonan. Sedat insanım ki eşte derxim. Exul harbin addetil harbu binere. Ha. Di pêşiya wî de jî heye gelekî şehrî heye. Seyda, Belê. El beytu innema sumiye bihi li mubaşereti el harbe kesîren. Divê ez pir ketime tecrûbelî me. We teşmîlu meselun li şiddetil emrî we su'ubetil xetbî tequlu huwe mubaşiretun lil harbî bimîslî ma yubaşiru fi şiddeti we su'ubeti we la yetrukuha bi halî. Yanî mane. Ev tiyê dixebêjin deqekî dibêje çi divê we addaha ey belege minha murada. Muradew. Çawenî? Addaha belege minha muradew ve eglebe ehla. Fel addu îstîaretun lîzalike ala terîqî tesrîhî. Tamam. Yanî herb gihîşte meqsûda xwe indî herb sekinî. Yanî mexlûb kir wî. Eger wisa bibe addaha ez jî disekinim. Divê exul herbê. În addet bihil herbu addet bihil herbu addaha. Eger addet bigihîje bihî bi exê herbê el herbu bigihîje addaha bigihîje edda xwe. Bigê çi yanî ku bigê sona xwe herhalde şiddeta xwe geza xwe ew a ku û we în yanî ku ez xelebetiyê dikim li wê gavê xwe bûme xalib tê de we în şemmeret en saqiha eger herb el herbu şemmera exê herbê jî xwe dişkîne. Eger herb bigê dawiyê bişedet. Eger herb bigê dawiyê ez jî herbê digirim dawiyê disekinim. Eger herb lingê xwe bijdîne ez jî lingê xwe dijdînim. A manayê ev. Ê tamam. Tamam. Kerem ki. Mana şerê ev. Belê. Îca divê kî di viranêka da ava şair gotiye çi? We în şemmeret. Ev şemmeret îbaretê mana wî çi ye ji keşfa teşmîr ew e ku di viranêka de mana ku herb şiddetlî bibe, zor bibe, zehmet bibe ew a. Feqale Îbnu Riqyat, Îbnu Riqyat jî şerkîya wa dibêje. Tuzhîlu şeyxe an benîhi we tubdî enxidamil eqîletil azraî. Tuzhîlu şeyxe, şêx gafil dike. Yanî ew evê ku yaşlî ye, denemelî ye, ev herb wî gafil dike, an benîhî ji zarî wî wî gafil dike. We tubdî herb de îbdakirin, zahirkirinê enxidamil eqîletî ji xidamê yanî xilxalê eqîlê ew pîreka ku qîza ku hatiye menekirinê ji derketinê û el ezrayî qîze a herb ew ê wê xilxalê wê dide derxistinê yanî ku çi tîpê xwe hil dike direve mana wê ew e ku çikî xwe dide hînkirin dide derxistinê xilxalê wê dide derxistinê yanî herb Ez jî karim mane bikim. Kerem kir. Ez zanim tuzhîlu en benîhî û tuzhîlu en xîdamî. Yanî ev xaretun, haza xaretun, hicûmeka wisa ye ku tuzhîlu şeyxe, yanî şeyx xafil dike en benîhî ji ewkê, ji sebî wî wî xafil dike, yanî wisa haya wî jê namîne. وتبدي إيجاد ده إظهار كرن عن خدام العقيلة العذراء. يعني خلخالي و بله. ترى كي بيدا آه بله. هجوم كوصايا بله كرم. فمعنى يكشف عن ساق معنوي في معنى يوم يشتد الأمر. معنى يكشف عن ساق يعني دوي رجعكو يشتد الأمر. أمر شدة ليد ويتفاقم. وده durum ne baştı be ne kaçtı. Katlanma yani ev xarabun katlanmıştı be yani birikmişti be ha. Yetefakamu yani usat keveser hep. Dar kurtbi be pizdi be zordu be ولا keşfe yani lüvedere kes tasakit ne kuçi تعزيد به واللي يقول dedim bu معنى ثم ولا ساق ثم لودي ساقتنا ولا كشف سم ولا ساق نا كشف نا ساق لودي كما تقول الأقطع الشهيحي يكي كو دستي جيكريا أو جمرية تدوي يده مغلولة. دستنا حتى كو مغلول. دستي آتا غلقي ناتا گریدانی. زنجیری نکارا جامعی إيش كنت دستنا حتى جامعي أبيا نفس معنا دست هي آتا گریدانی. إيش كنت دستنا وحتى كو بگریدانی إيش كنت دمك مركي جمعية أبجي تبدا ساق تنا كشف تنا حتى كو ساق هبه. ساق تنا أنا كشف جي تنا إيش كو تنا معنوي أبا يعني كو أمر زورة إيش دبا زحمت. ولا يد ثم ولا غلة. لودري وقتا كنت بي للأقطع الشهي يده مغلولة لودري يدي ندى غلة. وإنما هو مثل في البخل. أبي أم مسألة ببخلته. يعني mesela cimriyetiye. İnsan cimri radde gotun yeduhu mağlulen. وأما من شبه العياذ بالله إكو أهل التشبيه يعني يوم إثبات ساقاتك قدارة يوم يكشف عن ساق. سيدا يعني ايكو التشبيه بك سيدا. يعني ايكو استعارة نكي يعني normalde veri استعارة تمثيلية يعني وكا بيجا ايكو تشبيه أو كأي استعارة نكي يعني. يعني كبيجا ساق يوم يكشف ساقي ساق ساق خدي بكره بوي معناه تشبيه. خدرا يعني normalde veri استعارة تمثيلية سيدا لا وسا. بله. شو مشبهة أنا سيدا مشبهة مشبهة أنا مشبهة. ماله؟ أنا تشبيه. ماله؟ يعني أنكي أنا حتى مثلا özellikle mezhebi Hanbeli ew dibin tiştê ku Quranê de hatiye ziyade ziwece tiştê ku heye divê kî bi nemîn bî ve ilmiyeta wî jî em dispêrin Xwedê keyfiyeta wî jî alimê wî Xwedayê em pê bila keyf. يابز مقصود بي من شبه فلضيق عطني عطني طنجة يعني جيكو مغالك إليه مغلبة عطني بالتنجة وقلة نظري في علم البيان في علم البيان داجي نظري الدكة والذي غره منه إكوي خافون تشبيه أب. حديث ابن مسعود رضي الله عنه حديث ابن مسعود هذا يكشف الرحمن عن ساقي. رحمن ساقي خو كشف. halbuki معنى كو يكشف الرحمن عن ساقي نكو حاشا خدا ساقي چیپه خدا چیپه خو يعني درد خاف هو معنى ينين بلكي معناوي او كو روجي خود تعالى غضب خو شدت دها دنيشان دانه. فأما المؤمنون أو أهل إيماننا فيخرون سجدا أو دارنا سجدة تري خداتين عبد سجدة مش خدای. وأما المنافقون كافر منافق مشرك فتكون ظهورهم طبقا طبقا. تشتوان طبق طبق يعني تك الشكل كأن فيها sanki ظهور واندا هي الصفات الصفاتيدة حسنة سواء حسن ناطوة تشتوان زين ناطوة. إذا معنى. ويكشف الرحمن عن ساقي معناه چیه؟ يعني يشتد أمر الرحمن غضب خدي شدت لي دبه ويتفاقم هوله وهولي ويروجي دها قد وهو الفزع الأكبر. ترصى أن مظن يوم القيامة ترجع قيامة. ثم كان من حق الساقي أن تعرف على ما ذهب إليه المشبه. سيدا شدر سيدنا. ها؟ مشبه. نعم أن تعرف. أن تعرف لي. أن تعرف تكون معنى. أن تعرف بشديد. نعم. حق ساقية أن تعرف بين أسكني على ما ذهب إليه المشبه المشبه جاب جاب كيبال أو ساق بين أسكني. كما لأنها ساق مقصودة مخصوصة معودة عنده الجمع بعضه وهي أو ساق مخصوصة معودة الجمع ساق الرحمة. يعني أصلا يعني شو أوجه وصنابين دبين مثلا خدا دسته درس يعني يد لایق بجنابه. نكو اوكا ابي بشرا. ها؟ يعني تشتكوا التشبيه تنزيهاج تشبيه تنزيهاج تشبيه. كي أوصاف خالق وك أوصاف المخلوق. ما لازم. تمام. فإن قلت فلما جاءت منكرة في التمثيل. يوم يكشف عن ساقي. ساقي شما نكرك. قلت للدلالة على أنه أمر مبهم. نكرة نكرة إشكي نبل. مبهم في شدة إذا مبهم منكر خارج عن المألوف. تشتكي منكرة ناي ناسكرني وتشتكي مرض ويديتيا هيني ويبيا شعبي مر ألشميشي ويبيا خارج جويا. تشتكي وكاينين وكي قولي خطالات بكي يوم يدعو الداعي إلى شيء نكر. يوم يدعو الداعي وذاك غازي كالداعي ده غازي بك إلى شيء نكر. طبعا تشتكي كو مجهولة منكرة يعني كو نناسكين تشتكي نك يعني نمألوفة ماله يعني إنسان مخلوق هني ونبي على شمشي ونبي. كان قيل يوم يقع أمر عظيم فظيع فهائل ويرجعك وقع بأمرك قرقنج فظيع هائل. ويحكى هذا التشبيه عن مقاتل التشبيه عن كاج مقاتل يا تحكي ولا تيجا تكسي صارتنا. وعن أبي عبيدة خرج من خراسان رجلان دزلام خراسان دركب أحدهما شب حتى مثل يجي أهل التشبيه حتى كم مثال عن بحديثة ابن مسعود وهو مقاتل ابن سليمان والآخر نفى تشبيه كب أو يجي حتى عطل يعني تعطيل ذا شيء يعني كو فدا أو إيجاد تمام أوصاف خدا أوصاف خدا نفيد كنا دمش خدا را أوصاف تنك أوصاف هبن حاش أوجي بقى خدا من القدماء إيجاد نابيون معطلنا والله أعلم معتزلة جي نزي جهمواننا والله معطلة يعني كنت باقي كما بيجي هاتش خدا دبا يعني تجي خدي الكني أوصاف خدا أو يعني أوصاف خدا أو كنا تعطيلت كن بله. وأنا أوجي جهم بن صفوة أوجي أو نعم. ومن أحس بعظم مضار في هذا العلم معنى تعطيله سيدا أو كننه تعطيله يعني أوان آياتك وان أوات بيهاتنا مثلا ساقيات فلان وان آياتا معطل dikin yani anlamsızlaştırmış dikin. Yani Seyday mana Avan tu anlam ki yani tu tiştekî nabnekî ya tu wekî nabnekî mana Seyda mikrofona te deng dide berî mikrofona fetne Seyman Salih معطلة از من ديتيا علمي كلامي دا معطلة أبيك أوصاف خدا تعطيل دكنا ومشبهة جي راست بله. Yani tamam mesela em bêjin di vê derê de behsa yedê ayet behsa yedê dike. Ayet behsa saqê dike. Ayet behsa fewqê dike. Behsa îsti'layê dike. Îsti'la li ser erş. Îca dibê vana van ayeta muettel dikin yanê anlamkî nadin wan yanê weka ku evana pekî madem ayet hatiye muheqeq manakî jê re heye. Ew mana jî ku awê ku we got sîfatê Xweda ne yanê îca dibên yani anlamsızlaştırmış dikin, muettel dikin, tatîl dikin yani. Tu ji wan re li gorî wan mefhûma wesifkî nadina wan yanî etkîkî yanî tişkî bikin wesif wê wezî xizmetkî yanî wezîfekî nadina wan. Îca dê we men ehesse bi izemî medarriha feqdi hazel ilmî ê ku bihise bi mezinatiya zirara vî ilmê beyanê elîme miqdare izemî menafîî ew dizane ku çiqa miqdarê menfîetê vî ilmê beyanê çiqa mezin e û fam dike. Ema ê ku hayê wî jê tune be ew tiştî hayê. Ve quri'e hatiye xwendin yewme nekşifu bin-nun ve tekşifu bit-ta'i alel-bina'i lil-faili vel-mef'uli tekşifu tukşefu vel-fi'lu lis-saati yewme tukşefu yani an saq roja ku bê keşifkirinê. Ve yaxud de tekşifu ew keşif an saq qiyamet yani. Ve yaxud de yekşifu Xwedê keşif. Vel fi'lu lissaati ew lilhali tekşifu ew hal keşif. Ey yewme teşteddul halu ew is-saatu qiyamet. Kema tequlu keşefetil harbu an saqiye yani harb keşefet an saqiye yani saqi keşibu yani şiddetli alel mecaz. Ve kuri'e tukşifu hatiye bi dammi ta'i ve ketbi şini ekşefe yukşifu tukşifu. Ev ye min ekşefe iza dexele fil keşf. Yani yevme tukşifu an saqin roja ku daxil bibe qiyamet keşfê de. Veya hal bê daxilê keşfê. Ve minhu ekşefe raculu fe ve mükşifun iza in ekşefe mükşifun iza in qalebet şefetuhul ulya şefawiye lêvawiya jorê in qalebet şefetuhu. Lêvayî biqelibe. Bele. Lêvayî biqelibe. Ve nasibu zarfi nasibê yewme felyetû felyetû awanê ku vê dawayê dikin ku ji me re ye tiştê ku em hukm bikin bira ew werin kîngî yewme yukşefû tukşefû an saqî ya nekşifû an saqî. Ew yewme nasibê wê îdmar û uzkur. Uzkur yewme yukşefû an saqî. Ew yewme yukşefû an saqî yaxud ji ewha mensûbê wê nasibê wê ev. Di wê roja ku bê keşifkirinê saqê kane keyte keyte wê ewha ewha be yani her tişt zehmet. Fehuzife ev kane keyte keyte çiye hesê li tewîl belîgî ji bo tewîla belîg hatiye hesê. Ve enne themme û muheqeqî li wê derê heye di wê roja keşfê de minel kewanî ji wan tiştê ku ê bibin ma la yusefû ew tiştê ku mexlûq ji wesfa wan bûyiya aciz e. Çima li îzemîhî çimkî ewan tiştê ku bin hinkî ku mezin in wesfa wan mexlûq jê aciz e nikare wesfa wan. An İbni Mes'ud radiyallahu anhu İbni Mes'ud gotiye tuqemu aslabuhum. Pişta wan tê eqibkirinê. Yanî çi? Ey turaddu îzamen, movik movik tê de namînin, tev dibe tek perçe eslî, bîla mefasîl. La tesnî înda ref'î wel xefdî. Wexta xwarbûn û rastbûnê xwar na. Ve fîl hedîs, di hedîsê şerîf de ava gotiye Pêxemberê Xwedê. Ve tebqa aslabuhum tabaqan wahiden. Ez ulan. Efendim Seyda. Ey turaddu izamen bila mefasilin la tenseni. He? La tenseni. La Ey tenseniye. turaddu izamen bila mefasile bê eklem la tes la tes tenseni. La tenseni na ez Ey ulan na derrefî wel natawe natawe. Senî mana Erê tewandine. xwar nabe. Ra na wexta ku xwar bû rast bûnê natawe tek perçeyê. Ve fil hadîsî hadîs de wat bi ve tebqa asabum tabaqan wahîden tek tabaq. Ey feqareten wahîden. Tek ewkekiye tek esîkiye yani. Tek perçeyê. Fein qulte sual ki ewa bêkirinê lîme yud'ewne ile sucudî wela tekûde. Roja qiyametê gazîkirina bal secdê ve çima tên gazîkirinê bal secdê ve halbuki heyata dünyayê qediya şuna teklîf tune çima tî lelwêdê tên dawetî bal secdê ve tê kirinê qultu ez ê bêjim. La yud'ewne ileyhi taabbuden ve teklîfe. Nayên gazîkirinê bi bal secdê ve cibûna ku îbadet bikin ve yaxud mukellefê bi secdê ne. Ji bo wî nîne. Welakin tewbîxen ve te'nîfen ala terkî mescude fî dunya tewbîxe wan ditirsîne ve te'nîfe qinama wan e di ser terka wan ku terk kirine sucudê dunyayê da û me'a îqamî aslabihim û sulbê wan pişta wan natewe vel heylûletî beynehum ve beynel îstitaatî û engel dikeve di nabeyna wan û nabeyna quweta çûndina bi bal secdê ve tehsîren lehum hesreta ji wan re ye ve tendîmen wan dide poşmankirinê ela ma ferretû fîhî ser wî mayê ku texsîratî tê de kirine hîne dû'û du'û île sucûd di hîna ku di dunyayê de hatine gazîkirinê bi bal secdê ve wehem ew jî salîmil aslabî wel mefasil pişta wan saxlem biye û eklemê wan jî saxlem bûne karibûn xwar bû rast bibûna mumekkenûne îmkana wan hebû ji çûnina secdê re muzahul ilelî tu illetekî wan zaîlî illet bûn illetekî wan tune bû fîma tuubbid tuebbedû bî dûmayê ku hatine îbadetkirinê pê tu illetekî wan nexweşînkî wan arîzekî wan tune bû ol di dunyayê de nekirine nebûne neçûne secdê li wê derê Xweda gazî wan ke bêhevne secdê ama ne yazixkî pişta wan dibe tek perçe nikarin secdê ji Xwedê re bibin ew bibe hesret bûye û ecîztiyê wan de nîne û herin cehenema Xwedê. Ya Rabbî tu me û Musulmana hazira ehlê me Belê ez ez olan. El Ewilî mu'at bêlmêjiyê. Seyda bes ez olan. Wela wisa. Xwedî bes e berdest. Ez olan ez ji we re çiçkî behsa mu'attîle bikim. El mu'attîletu hum ellezîne atelul esmae ve sifate fenefewha ew ew Esma ve sifatiyê. Ez olan deqekî bi salet ke. Pir ecelet ki ya. Binê. Fenefewha ew ewweluha كالجهمية والمعتزلة وهم قسمان المعتزلة والجهمية فالمعتزلة نفوا الصفات وأثبتوها الأسماء والجهمية نفوا الأسماء والصفات وعليه فإن التعطيل قسمان تعطيل ناقص كتعطيل المعتزلة وتعطيل كامل كتعطيل الجهمية بله تمام أصابكم الله. Ta'tilün Hela bir dakika. Ez olan ta'tilun kamilun ve ta'tilun naqisun. Ta'tila naqis eva mu'tezile ev sadece sıfata nefitkin. Hema cehmiye hem sıfat ve hem esma Esma. Esabakum Allahu hayran kesira amaneti Xuda xatir. Mesela gotine yetine, saktine filan tine yani. Eri wan evsaf û esmaê. Nebûyê tenê nîne Seyda. Seyda wan evsaf Mesela şiddet amir. wan esma Seyda xura xurje. Yetine, gotine yetine yet kudrete. Yani illa şekilden kile dani. Seyda xura xurje aparlata de Seyda mena sana. Ez ona wan ewsaf û esma, wan esma û ewsafê ku Xweda di Qur'anê de ji xwe re îsbat kiriye, ew ya teewîl dikin ya jî nefî dikin. Belê. Esabekumullahu xeyren kesîra.